no na sentunda ya gatatu asomo gavana gwe county ya Nyamira Amos Nyaribo guteruko mweto bwo kumurusia OBC asokotema kwa bwangweiga bwo kumurusia OBC gwatuguteretware ne bunge area ya Senate magega yokoba maisomero rebuna ebunge ye county ya Nyamira tiyagwateli chiko elio lyogwaka chikura cyo kumurusia OBC nigo gotuguterware ku muswado yo bono ku kumurusia OBC ko igorege sieri ekeye siasa yo kumusana na asorgongo rwagusi tomonyore omusaki witu Wycliffe Orenge na roboti orwase oboime mono. Kitu naweza sema ni kwamba kuanzia sasa watu waache mambo ya vitina, waache kuelekezwa na wengine. Kama iko kitu wacha tushuruhishe huko nyumbani, tusikizane, tuelewane, ndio tuweze kuendesha Nyamira mbele. Asentunde yende orogendo rwa siasa ro mugavana bwe county ya Nyamira Amos Nyaribo nigorwa begetwe asege pimo abo asogotema kwa bwangweiga kwarirete gonchora esabaria ya siasa akomutuguta isiko gokia asege sunte kireno bokendo bonene is as follows. Nyaribo oyo asechinga kitininge okorekana ko bomurayi omoitongo utebwa timangana nonde nigo aberega kumnyokanya ne mechando awo anene kigima ase ebunge ye county ya Nyamira rwasota bisi magayo ko irali bagari yaye oyo kabero mugavana omotangani bwe county yo omoske nyagosira John Nyagarama that this motion of impeachment did not meet the threshold, and the threshold I'm talking about is the 2/3 threshold. Urende kubwatakana n'abasani barangenere ogotema kumurusia VC asentundeye nigo kwa bwate agenda gete ebisikanete ekyana nake kirirete okuangoyigwa okurusiwa kwa ya VC asebunge ye county yo. And the element of removal of a governor from office, I will say it is sui generis. It is unique on its own, unlike any other motions that are passed at the county assembly, which in most cases will be a third or majority of the third of the members in the county assembly. Abakwani ba siasa nigo bagotema buna umugavana bwe county ya Kisii Moske Paul Simbarati nigereteri bageri lya bene na kumwekanga Nyaribo kinga kichiraga ne cyobokonye kyana nake kemugetie birengere lyo buna nigaga ne kumurangere Nyaribo asoe ase serikali yo bwamo ya broad based. Ndio tumeona marafiki wa gavana ni akina nani. Mimi mwenyewe kwanza nishukuru wale wote watu wa Nyamira ambao tumeshirikiana nao. Pia nimshukuru gavana mwenzetu gavana Simbarati ambaye tumeshirikiana na yeye. Bali bako mwoko boko nigo babere bagoteba buna Nyaribo ni garengire nense mogete y'abana siasa lokore to kungusana no mwatana neko asoro gongoro wagusi anane mono kinga kyekiga oyo kabero muwaziri w'obolende bweme Dr. Fred Okengo Matiang'i aorokiriye ganga yaje yo kurwanireka cyobora bwense ya Kenya omwaka wa 2025 na ni muhimu sana kwa sisi watu wa Nyamira na watu wa Kisii tunataka peace ikue ndio maendeleo ifanyike. Alafu pia kwenda mbele tuambia assemblies kama mnafanya impeachment lazima mfuate sheria. Abamenyi be county ya Nyamira na Barabo nigo besokia kuri birengero byabo iguru yekinchira Senate nyanda ko bagaya bakora emberemo yabo ekiagero mwako lyo kutemire sa kunyara no nyina wa MC aba siasa bako mokorera tiringia ekiagera no embaro babwati asechi wodi kyabo naboko nyorango bale mambroro eli tali yale sababu bale kurusiri mwaka Nyaribo lakini aba seneta mboro getinga ba kongira ase siasa antate ko irenerie seneti itombi ya mona ase gasi yakorete igoro kubwatiri chiko negento kia mana sense yito na kia machika bekere tuororo na mbaibere aba MC baito tigababwatiri chiko tigabatike kubwati chinda chiabo seneti yakorete mfano muya na ande no roto bwenderete kubwati bunantu abana inchi na ese na aba MC baito baege example gi seneti wekera bono igani igo Nyaribo arodekanire koba omurayi olenega siakanene kagima na igo libolo linene lirondi linaki na chagendere gotena na bokongu na aba MC ba Nyamira ko mwabara okoboko na gwetanga korwa ase chisegi kitabwati merobelio no boroso inkolipoteri Ansoko TV ereteriane Wycliffe